Nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, tumaze iminsi 4 turi ngaha, turi kumwe n'Imana, twicisha bugufi kandi duhimbawe cyane. Turiko turaganira n'abenegihugu ndetse n'abashitsi bahire, baratumenyesheje yuko bahimbawe cyane kubera akanyamuneza kava ku Mana. Kandi ndetse Imana yatugiriye neza, iminsi yose twamaze muri ino komine nziza ya Mutaho hagumye hibonekeza amahoro, n'Imana yagumye iri hagati yacu, umunezero, urukundo. Tubakengurukire ingene mwaduteye iteka cyane muri no minsi turiko turahimbaza ivuka ry'Umucunguzi wacu Yezu Kristo, ndetse turiko twitegurira guheraheza neza umwaka w'2020 tuwinjira mu mwaka w'2021. Mukaba mwarateguye kino gikorane ciza c'amashimwe, mukaba ndetse mwatubereye umuvyeyi w'ibanga, kuko mwatwigishije kwicisha bugufi, mutwigisha guha indero nziza ibibondo. Aha mpagaze ngaha ari nkamwe noguma ndi jenyene, ndumva yuko vyohava binsoba. Na kare baca umugani mu Kirundi ngo ubishimikije umugano ntabura umugani aca. Nico gituma nagomba nsabe abaje baserukira imvukira, nsabe abakunzi b'intara bamadushigikira, ndabasabe begere hafi kugira ngo dushigikirane namwe. Nyene icubahiro, tubatakambire, tubasabe mutwemerere, mudukundire, maze mwegere hafi duheze tubashikirize akajambo kagira gatatu twegeranye. Muba muduteye iteka cyane. Ikimenyetso ko mujya kukibona kidasanzwe, kigizwe n'ikarata y'igihugu cyacu cy'u Burundi iri mu kintu kimeze nk'isahani. Byumvikana yuko igihugu cyacu cy'u Burundi ari cyacu twese, kibwirizwa kuduteza imbere twese tugatera imbere. Tubaye turi mu ngorane naho nyene tugafashanya kugira ngo turabe yuko igihugu twoguma tugishikiye, maze kive mu ngorane gishobore gutera imbere. Hari umukozi w'Imana yatubariye ati: "Imana itanga itunga, ndetse itanga iterambere no kunesha, ariko itanga ubushobozi bwo kugira ngo umuntu atunge, atere imbere. Ibyo nabyo bisaba gukora." Sogokuru wacu nawe ati: "Dukora dusenga, dusenga dukora." Baramwibuka ko ari Nyir'icyubahiro Petero Nkuru Nziza. Namwe Nyir'icyubahiro muti: "Turi kumwe twese birashoboka," kugira ngo turabe ko abenegihugu Burundi boronka ibifungurwa, bakaronka n'amafaranga. Twaciye dushushanya intara zose zigize igihugu cyacu, buri ntara ikaba ifise koperative, urunani rw'amakoperative. Ayo makoperative, murazi ijambo koperative rifise insiguro nyinshi: harimwo urunani rw'impamenwa, harimwo gukorera hamwe kugira twiteze imbere. Maze buri ntara murazi yuko ifise akaranga kayo. Hari intara zifise amakoperative y'abarimyi y'icayi, aha turabizi nk'akarorero Muramvya, hariya muri Bubanza turazi umuceri, Igitega turazi amakoperative yo kugwiza umwimbu, turazi i Bujumbura meri yuko agafi kariyo, na hariya za Rumonge n'ahandi. None nyir'icubahiro, ico kimenyetso nico tubashikirije kugira ngo twebwe twiyemeze kuzobashigikira twese mu runani rw'intamenwa, dushobore gushika kuri rya hangiro mwebwe nyene mwavuga yuko umunwa wose ubwiza kuronka icyo ufungura, hanyuma kandi umufuko wose ugira amafaranga. Iruhande y'icyo kimenyetso, nyene cyubahiro umukuru w'igihugu cyacu Burundi. Twariyumviriye ikindi twobahereza, dusanga ibitungwa murabifise kuko nimwe muri aborozi b'akarorero, dusanga ibifungurwa murabifise kuko nimwe mu bitwigisha, ariko tuca turagwa turagaruka twibuka yuko mwitaho imfuvyi, abapfakazi, abafise amikoro make, ndetse n'abafise imigambi y'iterambere ariko badafise uburyo bwo gushika ku ndoto zabo. Duca twumva twobashigikira kuri ico gikorwa ciza n'icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi mu kubashikiriza inka 11, kandi zose ziravyara, harimwo n'izifise amezi. Mu nkundire sindazivuge mu mazina, amazina ari kuri ino nyobozo muzoyabona, twanse yuko twafata umwanya muremure. Iruhande y'ibyo nyir'icyubahiro, twiyumviriye ko twabashikiriza n'ibitungwa bito bito: impene 11, intama 11, inkoko 11. Ngira muca mwumva ico giharuro 11 ico bisigura, yuko intara ari umuvyeyi w'amakomine 11. Hakaba hari n'umwimbu twaronse duhezagiwe kubera mama musengera igihugu cyacu c'Uburundi. Ibiseke 55, murumva yuko navyo nyene harimwo igiharuro 11. Hanyuma mudukenguruke n'icubahiro, tubifurije kuronerwa, tubifurije mwese umwaka mushasha mwiza 2020, uzobe umwaka w'amahoro, imigisha iva ku Mana. Murakoze.